Daniel datt í eld og brenndi sig á orsinum. Hvernig líður? Ekki vel. Ekki? Af hverju ekki? Veit ekki. Hvað er, hvernig brenndur á orsinum? Veit ekki. Hvernig veistu það ekki að það gerðist? Ok, hvað er komin? Ok, hvað er málið með þig? Æja, þetta var skrítið, ok. Hasard snýr, skoraði að slá hún inn með auganu. Slá hún, ég hann er með þeim. Súkkulaði, hvernig líður þér blái þjófur? Gerðu svo fyrir, Frigga, þetta er ekki búið!